Ya oke, selamat pagi teman-teman Sobi. Nah ini hari kedua ayam saya terserang penyakit ngorok teman-teman, atau virus. Ini sampai kotorannya warna hijau, warna putih teman-teman, mencret. Ini ngoroknya parah teman-teman. Tapi di hari pertama setelah saya berikan obat, ini hasilnya di hari kedua teman-teman. Karena di hari pertama saya lupa videokan teman-teman. Ini kondisinya sudah mulai membaik teman-teman, tapi masih ada ngorok-ngorok sedikit teman-teman. Ini ngoroknya teman-teman, kita perdekat. Ya, dan ini hari ketiga teman-teman, karena dia sudah mulai pulih, jadi saya mandikan teman-teman, biar tidak ada virus lagi yang menempel atau kotoran-kotoran yang menempel. Ini dia sudah mulai segar teman-teman. Tapi ini belum saya kasih makan. Nanti saya kasih makan di sore hari teman-teman dia ini. Ya, dan ini hasilnya teman-teman. Setelah 4 hari dia terserang penyakit, dan ini hasilnya. Ayamnya agak liar teman-teman karena jarang dipegang. Kalau saya menjauh dia sudah makan teman-teman. Ini kondisi di pagi hari teman-teman. Ini saya sudah gabungkan dia kembali ke kandang. Ini kalau saya tidak dekat sama dia, dia makan teman-teman. Karena ayamnya liar, karena jarang dipegang juga tuh. Nah ini dia teman-teman, ini dia makan teman-teman. Ini ayamnya sudah pulih teman-teman, sudah 75% lah. Oke.